So when mi people dem here. Yo, big up AJ, show dem di style. People, this is a trade this. Yeah, him win. But yeah, man. A di cook up, man, and done know di thing. One more time, yuh got some a dem thing and di cimarron a hang out a di box, yuh know. Yeah. Man, we fully in, brother. Yeah, man, we still have time, people. Whole heap still deh deh. As mi seh before, di best mi a bring to unu, di best food. Yuh know, hungry, mi know unu get paid. Do di right thing, yuh know. Come see mi now, man. Mi deh round a One Hill View. Yeah, man, so mi friend dem waan talk bout parrot. Forward inna dirt, man. Yuh see so far. Dem just land, yuh know. I waan tell yuh seh a wave, some heavy wave just send in dem fat one yah. How dem look? See it deh? Get unu tickets. Mi done tell unu already. DJ Liquid birthday cookout fish fry. Memba, food already from 11. See it? Yuh nuh want di real fish dem, see? Keisha, di real link. So yuh know something. A box fish a go, man. A bend up inna frying pan a go. No. So do di maths, get di ticket dem right now, mi seh. Salon Tempura, Tempura have di ticket dem. LA Stars have ticket. Central Smoothie have ticket. And mi deh pon di ground. So mi just link mi inna DM. We drop it off anywhere unu deh. Liquid fish fry, remember. This Friday, One Hill View. 11 o'clock, early. Yeah, man. Yeah, look pon di scale and dem how dem fresh. Yeah, man, a so we a do it, man. Yeah, man. Terry Nation, we deh. As we said before, yo, di cookout this Friday, people. Get your tickets. I know yuh have di real Hellshire fry, see? And we have di rest a thing dem, di pork and di something dem fi di people dem, 'cause as we seh, a di people dem thing and a my thing. Food, ready by 11. You get di fresh thing dem from early. Get your tickets. Dinner market, no. Yeah, man, people, unu see wah a gwaan? Unu done know seh dem Mobay youth, yuh know. Yeah, man, tomorrow, cookout. Fresh off a ocean. So unu check in, people. Ultimate Black Fire. Yo. Dem live, yuh know. Dem, yuh see dem? A full up round yah now. Yo, hear mi a seh, unu come fi di food, yuh know, 'cause we nuh inna no joke thing, yuh know. Memba a quarantine, yuh know. Mi chef dem nah play, 'cause dem haffi go home too. Memba dem nuh come fi live. People, unu ready? We ready. Cookout ready, ready. No. More food up. Can't talk liquid. Thank you. Don't talk your mouth full. Views. Rain. How is it? Delicious. Yeah. All right. Done now. Liquid Cookout. ZJ Liquid Cookout is murder. Well, this is the steamers now. Later on, I show you the fry. Murder. It just dead. Dem dead? No. Yo, memba di cookout, we up, yuh know. And yuh know a di real thing dem, as mi tell yuh, no? Mobay son, we inna di market. Big up di whole Coronation crew, big up all farmers. Dem a support di real people dem, di real thing dem. We nah work wid nothing weh import. Cookout this Friday, One Hill View Ave. Yuh know di thing go. Tall man, wah yuh seh? A di right potato dem? Yeah, man, see dem, man. Steamers. Yeah, Johnny Cool, di steamers up here. Sparks, mi hear yuh a talk. Don't play di thing. Circulate. We up and running. This a what? We up. Eh? No, man, this a fi dem. We up. We up. Come get it, come get it, come get it. Black Fire, big up yuhself, original fish killer. Any fish inna water, go fi dat. One go. And yuh know, a di 27th, yuh know, a di cookout, as mi seh, people, mi bring di real food before, and mi a bring, hey, di real food again. Yuh know, our thing nuh normal. Yeah, man, so memba di ticket dem on sale, so link mi. ZJ Liquid Thanksgiving cookout, it up. Anyway, we a go inna some a di real food. Yuh hear dat, people? Yeah. Unu book fi it, nuh look fi it. So we talk to unu likkle more. Alright then. Yeah. Yuh know di great Liquid dat, yuh know? Doctor yourself. Ultimate Black Fire. Di ultimate. Yeah, man. Yeah. Hot. Dem doctor, yeah. Smooth. Doctor alongside Parrot. Yeah. Yuh deaf? Yuh deaf? Well steamed dem inna fire. dem. Right, that's up.